Scusa, e questa? Ah, porta, no se sa mai. Ciao ragazzi! Ciao, ciao. E siete del posto? No, stiamo facendo un'escursione. Ah, ma savìo par caso a che ora che xe el tramonto qua? Parché i me amici me ga dito che se porto a morosa qua a vedere el tramonto, ga dito che a conquisto de sicuro. Ah, beh, certo. Me ga asicurà proprio che se te vien co a morosa a vedere el tramonto su un posto così, tipo, se prima iera inamorà 5, adeso proprio se inamora 10, ma a colpo sicuro, sì, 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 i ga dito i me amici. E però so qua da na setimana, no so gnancora riusì a trovare el tramonto. A che ora xe che xe saria el tramonto de preciso? Allora, de preciso non so. Oh, varda su internet. Ma no, mi volevo vederlo proprio su montagna, davero. No, intendo, sarà verso l'ora de cena. 5:30, 6? Ma a che ora magnito? Sarà verso le 8, 8:30? 8:30. Si fa una roba, tu vieni qua verso le 7, trovi un posticino che ti piace, segui il calare del sole. Ah, proprio. Romanticissimo. Ok, dai, grazie, bello. Figurati. Adeso me resta solo na roba da fare. Partire? No, trovarme a morosa. Ciao, fatemi in bocca al lupo! Da soli o in compagnia. Scopri il Parco Naturale Regionale del Fiume Sile. Bici, escursionismo, canoa, proposte didattiche e molte altre esperienze a contatto con la natura. Visita parcosile.it.